Le berceau de la Catalogne est à quelques kilomètres de là, en France. Le village de Rilla s'enorgueillit de ce titre. C'est là que la légende fait naître Guifred, le premier comte de Catalogne, au IXe siècle. Jacques est venu voir son ami, le maire du village. Et pour trouver le bureau de Jean, allô, il suffit de se laisser guider par la musique. Bon corps de phare, défenseur de la terre. Bon corps de France. On la chante quand il y a un match des dragons catalans contre des clubs anglais, le dragon catalan qui sont en Super League. Avant le match, on chante El Segador, l'hymne catalan. C'est pour ça qu'on ouais. commence à connaître, etc. Et je trouve que c'est bien, parce que ces Anglais sont surpris. Quand ils voient tout le public catalan qui se lève et qui chante l'hymne catalan, ils doivent se demander ce que c'est, quoi. Voilà, là. Les dragons catalans, c'est l'équipe de rugby à 13 de toute une région. Jean veut faire découvrir aujourd'hui à son ami Jacques le toit de son village, là où flotte la bannière sang et or. C'est là-haut que se trouvait le château, un fort que Louis XIV a fait démolir après le traité des Pyrénées. Sur le sommet, une carte figure les terres où l'on parle catalan de part et d'autre de la frontière. Et ça arrive voilà. jusqu'à Alicante. Alicante, regarde les origines de Catalogne et des terres et de langue catalane. Oh, mais là, là eh bien, nous sommes ici, c'est Perpignan. Ouais. Là, nous avons Barcelone. Je suppose Tarragone avec le delta de l'Ebro. Ouais. On descend là, on est à Valencia. Et puis là, nous sommes à Alicante. Ce sont des Catalans. La carte comprend même les îles Baléares. Nous arrivons enfin tout en haut, là où la montagne est comme un balcon au-dessus de Rilla. La vue y est incroyable. C'est beau ici, hein? Est-ce que, magnifique, que j'étais jamais venu. Et voilà. Et je suis catalan. L'Espagne est de l'autre côté de la montagne, ce que rappelle la forteresse de Villefranche, en amont de la vallée. Quand on est né ici, moi je dis qu'on est obligé de croire au bon Dieu. Parce que nous avons le climat, le pays catalan, aujourd'hui vous le voyez. Nous avons la mer à 30 km. Nous avons de l'autre côté la montagne avec le ski et Font-Romeu à 30 km. Nous avons l'Espagne qui est à côté et nous avons l'Andorre qui est à côté. Comment voulez-vous qu'on est obligé d'être fier d'être catalan de temps en temps, hein? La frontière est un vaste territoire fait de montagnes et de vallées, de l'Atlantique à la Méditerranée.